Amak Sutan Jamari, manitahlah ambo. Sambah tibo ka riban Mak. Lalukanlah ambo. Sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan ka bakeh mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. Atolah bana nan bajapuik, kok tantang idangan nan ka tangah. Pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, di lengong kiri jo kanan jamba cukuik idangan ganok. Kok ado umpang nan ka disisik, kurang nan ka ditukuak, ataupun lamah nan ka dibilai, tolong dek mamak manyilaunyo. Kok alah salamaik samparono, alah ko elok dibasokan ka alek kito nan pai satampuah lalu sapulang sabunuang suruik. Salimbak nan daripado itu, iyo jo bak mamang di nan tuo pakaian kito nan basamo, gadang lahia lawik sumpu, limbak nan cando ka halaman, anyuiklah rantiang kayu kamaik. Kok lompek dibari basitumpu, cancang dibari balandasan, tembak dibari balamaik. Dek karano alek kito nan datang lai baduo jo batigo, ragulah mato dek mamandang. Satantangan kato nan ka manjawab, gayuang nan ka manyambuik, ka sia ko sambah ka ditibokan. Itulah sambah tibo ka bakeh mamak. Lah sampai dek ambo Sutan Makmur. Maaf Sutan Makmur, sambah jo kumbali ka riban ambo. Apo pulo talah nan manjadi buah panitahan dek ambo Sutan Makmur tadi tu, sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan ka bakeh mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. Atolah bana nan bajapuik. Kok tantang idangan nan ka tangah, pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, di lengong kiri jo kanan jamba cukuik idangan ganok. Kok ado umpang nan ka disisik, kurang nan ka ditukuak, ataupun lamah nan ka dibilai, tolong dek mamak manyilaunyo. Kok alah salamaik samparono, alah ko elok dipabasokan ka alek kito nan pai satampuah lalu nan pulang sabunuang suruik. Salampih nan daripado itu, tantang alek kito nan datang lai baduo jo batigo, ragulah mato dek mamandang. Satantangan kato nan ka manjawab, gayuang nan ka manyambuik, ka sia ko sambah ka ditibokan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu. Yolah, mano ambo Sutan Makmur, sambah jo kumbali ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo Sutan Makmur tadi tu lah dalam adaik dalam pusako, lah taracak di undang pun lah tasungkuik di limbago. Bagai pun baitu sakali, dek karano kami niniak mamak nan duduak samparan lah tagak sapamatang, lai baduo jo batigo pulo nan ado di sabalah kamari nangko. Nak mamak bao kato baiyo sapatah kato, duduak mananti malah ambo Sutan Makmur. Lai ko banamo di dalam bana. Itulah sambah tibo ka bakeh ambo Sutan Makmur. Sapanjang bana nan ka tangah dek mamak tadi, indak raso ka diulang kilim ditikam jajak, diulang kilim kok putuih, ditikam jajak kok sipi, disabuik kato kok batuka. Supayo bajalan nak sampai ka bateh, balayia nak sampai ka pulau, iyolah sarancak mamak bao baiyo nak kami nanti sakiro-kiro. Itulah sambah tibo ka riban mamak. Ambo Sutan Makmur, sambah jo kumbali ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo Sutan Makmur tadi, samo talah mamak bao baiyo jo kami niniak mamak nan ado adang di sabalah kamari nangko. Kok ka bukik lah mamak dakikan, ka lurah lah mamak turuni, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo, tantang idangan nan ka tangah, ndak ado rasono umpang nan ka disisik, kurang nan ka ditukuak, ataupun lamah nan ka dibilai. Iyolah salamaik samparono, iyolah sadang rancak dipabasokan ka alek kito nan pai satampuah lalu nan pulang sabunuang suruik. Salimbak nan daripado itu, kok tantangan kato nan ka manjawab, gayuang nan ka manyambuik, iyo ka ambo Sutan Bagindo sambah nan ka ditibokan. Itulah sambah tibo ka bakeh ambo Sutan Makmur. Mamak Sutan Jamari, sambah jo kumbali ka riban mak. Manitahlah ambo. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo tadi, samo talah mamak bao baiyo jo mamak nan duduak sahamparan nan satagak sapamatang. Kok ka bukik alah mak dakikan, ka lurah pun lai mak turuni, ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah lah dapek aia nan janiah. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Kok tantang idangan nan ka tangah, indak ado doh kurang nan ka disisik, ataupun kurang nan ka ditukuak, ataupun lamah nan ka dibilai. Alah salamaik samparono, iyolah sadang rancak dibasokan ka alek kito nan pai satampuah lalu nan pulang sabunuang suruik. Salimbak nan daripado itu, kok tantangan kato nan ka manjawab, gayuang nan ka manyambuik, iyo ka ambo Sutan Bagindo sambah ka ditibokan. Itulah nan ka buah barinyo dari mamak tadi tu. Kan kiro baitu buah panitahan mamak tadi tu. Iyolah. Ndak doh mak, dek karano pintak lah bari, kandak lah balaku. Iyolah, sadang rancak dipabasokan tu no, Mak. Lah dalam adaik. Iyo, kalau rancak dikatangahkan tu lai, Mak. Iyolah, sarancak no ambo. Ambo Sutan Bagindo. Sambah tibo ka riban ambo. Laluan lah ambo. Sambah saujuik dengan simpuah sabarek bungkah nan piawai naraco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun dek adaik, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo. Nan partamo cupak usali, nan kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katik, wila maulana jo tuanku, tahu di halal dengan haram, tahu di sah dengan batal. Suluah bendang adaik limbago, hulubalang jo ampang limo, sarato manti pagawai adat parik dalam pagaran kokoh. Urang nan tahu cadiak pandai, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan baimpok, tahu di bayang kato sampai, alun bakilek lah bakalam, bulan lah langkok 30. Takilek ikan di dalam aia lah tantu jantan batinonyo. Taruih ka pulo urang mudo, urang mudo salendang dunia, capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, aso tarantang duo sudah, bahati suci bamuko janiah. Tahu dimalu dengan sopan ataupun raso jo pareso. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, acang-acang dalam nagari, bundo kanduang rang imbaukan. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tambilang manggulampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang digatok, dikirai-kirai dibaka, ditangguak ikan gulamo, dibilang-bilang dihatok, dicurai-curai dipapah, dikaba si tambo lamo. Takkalo maso dahulunyo, katiko maso saisuak, katiko langik basentak turun, bumi pun basentak naiak. Lauik nan baru sacampak jalo, alam darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Lorong dek niniak moyang kito, asa usua kalau dikaji, di dalam si tambo lamo, sapia balahan tigo jurai. Nan sajurai ka Banda Cino, nan sajurai ka Banda Ruhun, nan sajurai ka Pulau Ameh nangko. Pihak di Maharajo, Sutan Dirajo, taniaik di dalam ati, tacinto di dalam kiro-kiro. Balayialah iyo maso itu di ateh dandang nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, Mak, di ateh lauik baharullah, tampaklah api takijok-kijok. Kunun suatu maso itu di ateh puncak Langgapuri banamo Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badangkang sarato buayo putiah daguak di ateh batu ampa putiah di baliak bukik patah patigo, banamo Bukik Siguntang-guntang. Di mano titiak palito di baliak telong nan batali, di mano turun niniak kito iyo di puncak Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, sinan lagundi nan baselo, di sinan pulo nan bataratak. Maso badeta-deta upiah, maso bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa, Mak, urang batambah kambang juo, kamanakan manjadi banyak. Dipabuek sawah jo ladang, dibuek adaik dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luhak. Nan mano luhak nan tigo? Nan tuo Luhak Tanah Data, nan tangah banamo Luhak Agam, nan bonsu Luhak Limo Puluah. Taruih ka rantau jo pusisia, pucuak Jambi sambilan lurah. Nan manuruik barih balabeh adaik, salirik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, saputaran Talang jo Kurinci. Dari sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia, durian di takuak rajo. Sipisak pisau anyuik, sialang balantak basi, hinggo lauik nan sadidiah. Sampai ka ombak nan basabuang, sarato Gunuang Mahalintang, pasisia Banda Sapuluah, hinggo taratak Aia Itam, taruih ka Tanjuang Samalidu, pucuak Jambi sambilan lurah. Kok dileba saleba alam, kalau dibalun sabalun kuku, tantang nangko bak sudah kalam, tambo sainggo iko dulu. Tungkek galah Amaik Dirajo, sitaba di baliak papan, kok salah tobaiklah ambo, kok bana samo diamakan. Baa di nan sakarang kini nangko, badantuang bunyinyo tabuah, tando wakatu nan lah tibo, kito sumbayang naknyo lai, kok basiang di nan tumbuah, kalau manimbang di nan ado, tumbuah jo ado sarupo iko kini. Kok pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, dilengong kiri jo kanan, jamba cukuik idangan ganok. nan manjadi pintak dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Nasi talatak mintak dimakan, aia taisi mintak diminum, juadah nan mintak diparenai. Sado iyo nak mintak ditarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah, dek ambo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabondong suruik. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Lalu ka ambo. Sarancak nan ko malah ladang, jo apo lah ka ambo tabeh? Ditabeh bara tatabeh, kanailah anak tali-tali. Sarancak nan ko sambah nan datang, jo apo lah ka ambo baleh? Dibaleh bara ka tabaleh, kok indak kama ka pai? Antah sampek, antah palito, ramo-ramo tabang malayang. Antah dapek, antah kok tido, lah lamo kaji indak baulang. Tambilang panggali tabek, tasisik dek ambai-ambai. Dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Sigaruguik rang Sungai Landai, babuah kayu babuku. Manyabuik ambo nan pandai, pituah tapacik dek pangulu. Si corong manggali lambah, mamakai baju biludu gandum. Kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Mandanga imbauan ambo Sutan Makmur cako, gumanta sagalo batang tubuah, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko. Apolah sabab dek baitu, lariak dek badan diri ambo. Nan bak sanisa biduak ketek, nan jolong sudah. Kalangkapan balum lai cukuik, kok balayia manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang, ka pulau garik dek buayo. Tapek bana nan bak papatah ambo Sutan Makmur juo, baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki dialau ka tangah ladang, baguru ka palang aja, sadang baraja guru mati, di surau surek, surek lah ilang. Barombak lauik sailan, maampeh karang ka tapi, kok karam ka tangah lah biaso urang balayia. Santano ambo karam di tapi, maratok pulau di subarang. Akan tatapi ko mah ambo, satalah ditimbang makna kato, disilau pulo rupo raginyo. Nan kato tantu wajib bajawab, nan gayuang tantu wajib basambuik. Tapi sabalum kato ka dijawab, gayuang ka disambuik. Ado nan manggamang, nan marusuah, pihak ka badan diri ambo. Kok satantangan sambah manyambah, kok indak taulang nan bak manyapuah, indak tabaliak nan bak mamanggang. Aratinyo bana, kok indak sabanyak kato sabanyak jawek, sabanyak gayuang sabanyak sambuik. Ka baa ko lah. Bapambarian ambo Sutan Makmur tantang itu. Ambo Sutan Bagindo, sambah se tibo ka dipan ambo. Laluan lah ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu kan iyo di ateh sandak no ambo. Kok sandak no iyo sabanyak kato, sabanyak jawek, sabanyak gayuang, sabanyak sambuik. Iyolah. Tapi nan mangamang, nan marusuah pulo di kami di siko ambo, kok kato indak bajawek, kok gayuang indak basambuik. Tapi asakan kato lai ambo jawek, asakan gayuang lai ambo sambuik, indak ka diukua samo panjang, indak ka diuji samo sirah. Panjang jo singkek samo kito sarahkan pado Allah. Alah ka sanang ati ambo. Ambo Sutan Makmur. Iyolah. Kato sapatah tu bana lah nan ambo nanti, ambo Sutan Makmur. Ambo sangko tadi kok balari samo kancang, baramuak samo dalam. Jauah tibo ati kami, ambo. Indak, ambo ka baa tu lah. Indak doh, ambo, dek kito lai tagak samo bapusu, duduak samo barapak, disampaikan pasan nan tabao, padolah badan diseso no, ambo. Iyolah, rancak tu, ambo. Mamak Panungkek, Angku Datuak Bandaro Rajo, bari izin ambo manyambah. Izin dibari. Angku Datuak Bagindo, sambah tibo kabake Angku. Lalukanlah, Sutan. Sungguah nan baduo nan batigo, pangulu ini bakeh ambo manyambahkan sambah. Nak sarapeknyolah niniak mamak, pangulu nan gadang basa batuah, bakeh ambo manyambahkan sambah. Indak diatok dibilang gala, nak jo sambah lah dimuliakan. Kamudian bukan toh ambo raso ka malampau jo malinteh di hadapan niniak mamak, dek alah karangan jo buatan. Lai ka diri ambo tarabiknyo sambah, manjawek panitahan dari ambo Sutan Makmur. Sambah tibo ka riban pangulu, sambah tibo ka riban tuanku. Buah pasambahan tibo kabake ambo Sutan Makmur. Lalukanlah ambo. Ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Lalukanlah ambo. Sungguah pun ambo nan taimbau dalam syariat jo hakikat, atau di zahir dengan batin, samo di dalam ampun. Ampun jo maaf dipabanyak, syukur jo rela dipalabiah, dek kato banyak nan salah, dek rundiang banyak nan sasek. Namun kito basipaik gawa, Allah basipaik kadim, jo rundiang ambo dijalang. Mangko jo parundiangan ambo dijalang. Pihak di hari sahari nangko, di malam samalam kini, hari baiak kutiko elok. Hujan taduah kabuik lah tarang, langik janiah nan bak dibasuah. Kini lah marawa nan baturiah, ataupun padang nan baukua. Tibo di janji batapek-i, ikra dipamuliakan. Alek disaru nan lah tibo, alah duduak di tangah rumah, idangan ditatiang dek urang sumando. Tumbuah sarupo iko kini. Kok pandang jauah dilayangkan, pandangan ampia ditukiakkan. Dilengong kiri jo kanan, jamba cukuik, hidangan ganok. Nan manjadi pintak di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok nasi talatak mintak dimakan, aia tisi mintak diminum, juadah nan mintak diparinai. Sadonyo nan mintak ditarimo, jo hati nan suci, jo muko nan janiah. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu? Iyolah. Mano ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Makmur tadi tu, lah dalam adaik dalam pusako. Kalau adaik ado batangkai, pusako ado batampuak, lah taracak di undang pun lah tasungkuik di dalam pusako. Bagai pun baitu sakali, dek karano kami, si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabondong suruik, lai baduo jo batigo, nan ado di sabalah kamari nan ko. Nak dibaok kato baiyo, lamak siriah lega carano, lamak kato lega mupakaik. Mancarikan kato ka jawaiknyo, mancarikan bana ka barinyo. Duduak mananti malah ambo, itulah sambah tibo kabake ambo. Alah sampai dek Sutan Bagindo tadi. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu, indak raso ka diulang kilim ditikam jajak. Diulang kilim kok putuih, ditikam jajak kok sipi, disabuik kato kok batuka. Supayo bajalan sampai ka bateh, balayia sampai ka pulau. Iyolah sadang rancak ambo baok baiyo nak dinanti sakiro-kiro ambo. Mananti sakiro-kiro ambo. Yo. Mamak Sutan Pamenan. Nitahlah. Sambah tibo kabake mamak. Sambah jo titah dipulangkan kabake Allah. Kito barundiang sambia duduak. Di lahienyo sambah dipulangkan kabake mamak Sutan Pamenan, di batinnyo bana nan bajapuik. Atulah bana nan bajapuik, lah tibo pulo ulak dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Apo tulah nan manjadi ulak? Pandang jauah dilayangkan, pandang ampia ditukiakkan, dilengong kiri jo kanan, jamba cukuik idangan ganok, nan manjadi pintak dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Nasi talatak mintak dimakan, aia taisi mintak diminum, juadah nak mintak diparinai. Sado iyo nak mintak ditarimo, jo hati nan suci, jo muko nan janiah. Kok di ambo kato sakiro-kiro, lah bajawek jo panitahan. Dek karano nan bana ka barinyo, nan ka buah barinyo bajapuik jo mamak jo pasambahan. Ambo Sutan Bagindo, sambah kambali ka riban ambo. A pulo tulah nan manjadi buah panitahan di ambo Sutan Bagindo tadi. Sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahienyo dipulangkan sambah kabake mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. A tulah bana nan bajapuik. Lah tibo pulo ulak dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Apo tulah nan manjadi ulak? Tantang idangan nan ka tangah. Pandang jauah dilayangkan, pandangan ampia ditukiakkan, dilengong kiri jo kanan, jamba cukuik idangan ganok. Nasi talatak mintak dimakan, aia taisi mintak diminum, juadahnyo mintak diparinai. Sadonyo iyo mintak ditarimo jo hati nan suci, jo muko nan janiah. Kan kiro-kiro baitu tadi buah panitahan ambo tadi. Manyo ambo Sutan Bagindo, sambah jo tibo ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu, lah sapanjang adaik, lah dalam adaik, lah dalam pusako. Lah taracak di undang, lah tasungkuik di limbago. Bagai pun baitu sakali, dek karano kito si alek lai baduo jo batigo, nan ado di sabalah kamari nan ko. Nak mamak baok kato baiyo, mancarikan bana ka barinyo. Duduak mananti malah ambo Sutan Bagindo. Lai ko banamo di dalam bana. Mamak Sutan Pamenan, sapanjang bana nan ka tangah di mamak, lah dalam adaik dalam pusako. Iyo lah sarancaknyo mamak baok baiyo, nak dinanti sakiro-kiro, Mak. Duduak mananti Sutan kiro-kiro. Mano ambo Sutan Bagindo, sambah jo pulang ka riban ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Bagindo tadi, samo tolah mamak baok baiyo, jo kito si alek nan pai, satampuah lalu, sapulang sapondong suruik. Lah dapek nan bana ka barinyo. Apo tulah bana nan ka barinyo? Dek karano parmintaan silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah manuruik adaik, mako bapambari kito sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, kinari bukan kinari sajo, sikajuik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, ado mukasuik nan dihadang. Aso disabuik sabalun minum jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah minum jo makan. Itulah sambah tibo ka ambo Sutan Bagindo. Sambah jo kambali kabake mamak. A pulo tulah nan jadi buah panitahan di mamak tadi. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo, samo tolah mamak bao baiyo, jo kito si alek, nan pai satampuah lalu, pulang sabondong suruik. Lah dapek nan bana ka barinyo. A tu lah bana nan kabarinyo, dek karano pamintaan silang nan bapangka lah manuruik adaik, bapambari kito sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, ateh kadatangan kito kamari nan ko, ado ujuik jo mukasuik, gadang niatan dalam hati, sarato rundiangan nan dibawo. Aso nan ka disabuik sabalun minum nan jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah minum jo makan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan mamak tadi tu. Ma, Mamak Sutan Pamenan, sambah kumbali ka mamak. Iyolah, Mak, dek karano pintak lah babari, kandak lah balaku, dek ujan lai nan bapuhun, paneh lai nan baasa. Alah ko elok dianta, ka asanyo, Mak. Alah sarancaknyo tu, Mbo. Dan kato lah rancak, singkek bauleh, kurang batukuak, Mak. Sakiro-kiro, Mbo. Ambo Sutan Makmur. Manitah, Mbo. Sambah jo tibo ka riban Sutan, ambo Sutan Makmur. Lahia jo batin saukuran, isi kulik umpamo labiah, ganggam arek pagangan taguah. Lah tibo lukih di limbago, digiliang kato dipabuek, lah dapek nan bana kabarinyo. A tu lah bana nan kabarinyo. Dek karano parmintaan ambo, silang nan bapangka karajo nan bapokok, alah manuruik adaik, mako bapambari kami sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, kinari bukan kinari sajo, sikajuik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan ka dihadang. Aso ka disabuik sabalun minum jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah minum nan jo makan. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur. Lah sampai, Musta Bagindo? Mano Musta Bagindo? Sambah jo kambali ka riban, Mbo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi, samo ambo Sutan Bagindo Baok jo ambo Bario jo ambo si Alek nan pai satampuah lalu nan pulang samuduang suruik. Kok ka bukik tu alah badakikan, ka lurah lai baturuni, lah dapek angin nan salasai, lah dapek aia nan janiah, lah dapek nan bana kabarinyo. A tu lah nan bana kabarinyo. Dek karano parmintaan kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah manuruik adaik, mako bapambari si Alek sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, kinari bukan kinari sajo, sikajuik tumbuah jo ilalang, kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan dihadang. Aso ka disabuik sabalun minum jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah jo minum jo makan. Itulah sambah tibo ka riban ambo. Kan kiro bitu buah panitahan ambo Sutan Bagindo tadi tu. Sakiro-kiro. Mano Musta Bagindo? Sambah jo kambali ka riban, Mbo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi tu lah dalam adaik, dalam pusako, lah taracak di undang pun lah tasungkuik di limbago. Bagai pun baitu sakali, dek karano kami duduak lai ba nan tuo, tagak lai ba nan pandai. Dibawo kato baganjua duduak di ateh lapiak nan sahalai, sarato dibawo baganjua tagak di ateh tanah nan sabingkah. Mancarikan kato ka jawabnyo, mancarikan bana kabarinyo. Malakik dapek nan bakian, ambo rantang kato jo mupakaik, duduak mananti ambo Sutan Bagindo sakiro-kiro jo pasambahan. Itulah sambah tibo ka riban ambo Sutan Bagindo. Mamak Sutan Jamari. Yo, Mak. Sambah tibo ka riban Mamak. Laluan, Mak. Sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan kabake mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. A tu lah bana nan bajapuik. Lah tibo pulo ulak dari si Alek kito nan pai satampuah lalu nan pulang samuduang suruik. Apo tu lah nan manjadi ulak? Dek karano parmintaan kito silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah manuruik adaik, mako bapambari si Alek sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, ateh kadatangan Alek kamari nangko, ado ujuik jo mukasuik, gadang niatan dalam ati, sarato rundiang nan dibawo. Aso ka disabuik sabalun minun jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah jo minun jo makan. Kok di ambo kato sakiro-kiro lah bajawek jo panitahan, dek karano nan bana alun dapek kabarinyo, nan ka buah barinyo bajapuik ka riban mamak jo pasambahan. Itulah sambah tibo kabake Mamak Sutan Jamari. Mano Musta Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Apo pulo talah nan manjadi buah panitahan di ambo Sutan Makmur tadi tu, sambah jo titah dipulangkan kapado Allah, kito barundiang sambia duduak. Di lahianyo sambah ditibokan kabake mamak, di batinnyo bana nan bajapuik. A tu lah bana nan bajapuik. Tantang parmintaan kito silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah manuruik adaik, mako bapambari si Alek sapanjang adaik. Salimbak nan daripado itu, ateh kadatangan Alek kamari nangko, ado ujuik jo mukasuik, gadang niatan dalam ati, sarato rundiang nan dibawo. Aso ka disabuik sabalun minun jo makan, kaduo ka dikatangahkan sasudah minun jo makan. Kok di ambo Sutan Makmur, kato lah bajawek sakiro-kiro jo panitahan, dek karano nan bana alun dapek ka buah barinyo, nan ka buah barinyo bajapuik ka riban mamak jo pasambahan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu. Mano ambo Sutan Makmur? Sambah jo kambali ka ribaan. Lalu ka lah, Mak. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo tadi tu lah di dalam adaik dalam pusako, lah taracak di undang pun lah tasungkuik di limbago, bagai pun baitu sakali, dek karano kami niniak mamak nan ado adang di sabalah kamari nangko, lai baduo jo batigo. Nak mamak bao kato sapatah kato manjadikan bana kabarinyo, duduak mananti malah ambo Sutan Makmur. Lai ko banamo di dalam bana. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Makmur. Anu, Sutan Makmur, sambah jo kambali ka ribaan ambo. Manitahlah, Mak. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo Sutan Makmur tadi, samo talah mamak bao bario jo kami niniak mamak nan duduak sahamparan nan tagak sapamatang. Ka bukik lah badakikan, ka lurah lah baturuni, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Dek karano adaik lai nan malingka, pusako lai nan maronggoh, adaik nangko babuhua sentak ka ganti suri jo taladan. Kok batanyo salapeh arak, kalau barundiang sasudah minun jo makan. Kok dek karano nasi jo aia lah talatak, iyo nan parundiangan ditatapkan sasudah minun jo makan, Bu. Itulah sambah tibo ka ribaan ambo. Ma, Mak Sutan Jamari. Yo. Sambah jo kambali ka ribaan, Mak. Laluanlah. Sapanjang bana nan ka tangah dek ambo tadi, samo talah mamak bao bario jo niniak mamak nan duduak sahamparan nan tagak sapamatang. Kok ka bukik lah mamak dakikan, ka lurah lah mak turuni, lah dapek jawek nan kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo. Dek adaik lai nan malingka, pusako lai nan maronggoh, adaik nangko babuhua sentak ka ganti suri jo taladan. Kok batanyo salapeh arak, kalau barundiang sasudah minun jo makan. Baa di nan sakarang kini nangko, dek karano nasi jo aia lah talatak, iyo nan parundiangan ditatapkan sasudah minun jo makan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan mamak tadi tu. Iyolah. Mano Mamak Sutan Jamari? Entahlah. Sambah jo kambali ka ribaan, Mak. Laluan. Iyolah, Mak, dek karano pintak lah babari, kandak lah balaku, dek ujan lai nan bapuhun, paneh lai nan baasa, alah elok diantaan ka sano ko, Mak. Iyolah, sarancak nan, Bo. Dan kato lah rancak, singkek bauleh kurang batukuak, Mak. Ah, samo-samo, Bo. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo basah kaduonyo. Sairiang salam dengan sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali jo sambah ka ribaan ambo Sutan Bagindo. Mandaki ka ateh pauah, manurun ka lurah kacang, singgah di parak Sutan Muncak, ka pulang ari lah sanjo. Dek tinggi indak kunjuang jatuah, dek lamo talambek datang, maaf jo rela ambo mintak silaturahim salamonyo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo Sutan Bagindo tadi, samo talah ambo bawok bario jo kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok ka bukik alah badakikan, ka lurah lai baturuni, ka bukik lah dapek angin nan salasai, ka lurah lah dapek aia nan janiah. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, lah dapek nan bana kabarinyo. Atolah nan bana kabarinyo, Ambo. Dek karano adaik lai nan malingka, pusako lai nan maronggo. Adaik nangko babuah sentak ka ganti suri jo taladan. Kok batanyo salapeh arak, kalau barundiang sasudah minun jo makan. Baa di nan sakarang kini nangko, Ambo. Dek karano nasi jo aia lah talatak, iyo nan parundiangan ditatapkan sasudah minun jo makan. Itulah sambah tibo kabake ambo Sutan Bagindo. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah, Ambo. Sambah jo pulang ka ribaan ambo. Lalukanlah, Ambo. Sapanjang bana nan ka tangah di ambo tadi, samo tolah ambo Sutan Makmur bawok bario. Jo ambo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Lah dapek nan bana kabari. A tulah nan bana kabarinyo. Dek karano adaik lai nan balingka, pusako lai nan maronggo. Adaik nan ko babuo sentak, ka ganti suri jo tauladan. Kok batanyo salapeh arak, kalau barundiang sasudah minum jo makan. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo Sutan Makmur tadi tu? Iyolah. Mano ambo Sutan Makmur? Sambah jo tibo ka ribaan ambo. Kok iyo kito ka pakan, ka pakan ka Batu Sangka, ka pulang ari lah sanjo. Kok iyo kito ka makan, bamulailah dulu di nan pangka, kami mairiang dari siko. Itulah sambah tibo kabake ambo. Ambo Sutan Bagindo. Iyo, ambo. Sambah jo kumbali ka ribaan ambo. Laluan ambo. Apolah talah nan bajadi buah panitahan di ambo Sutan Bagindo tadi tu, kok iyo kito ka pakan, ka pakan ka Batu Sangka, ka pulang ari lah sanjo. Kok iyo kito ka makan, bamulailah dulu di nan pangka, alek mairiang dari siko. Kan kiro-kiro baitu buah panitahan ambo tadi tu. Iyolah. Mano ambo Sutan Bagindo, sambah jo kumbali ka ribaan ambo. Laluan ambo. Ditabang batang kayu kalek, rantiang nan jatuah ka tapian marawok ka dalam danau. Jamba ditatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuahan ka kami silau. Itulah sambah tibo bakeh ambo. Ambo Sutan Makmur. Manitahlah ambo. Sambah jo tibo ka ribaan ambo. Ambo ulang kato sapatah. Ujuangnyo sajo ambo sembah. Jamba ditatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuahan ka kami silau. Kan kiro-kiro baitu tadi tu, Mbo. Iyolah. Mano ambo, Sutan Makmur? Manitahlah, Mbo. Sambah jo tibo ka riban ambo. Lalukan, Mbo. Urang pakan di ujuang guguak, ka ilia manajun labuah, bakain basaruang batiak, alek makan pangka kok duduak, bapikia kami ka batambuah. Kok baitongan suok turun naiak, Mbo. Itulah sambah tibo ka bakeh ambo. Sutan Bagindo. Iyo, Mbo. Sambah jo tibo ka riban, Mbo. Laluan, Mbo. Apo lo telah nan jadi buah panitahan di ambo Sutan Bagindo tadi tu, ujuangnyo sajo ambo sambah. Alek makan pangka ka duduak, bapikia kami ka batambuah, kok baetongkan suok turun naiak. Kan kiro baitu tadi tu, Mbo. Iyo, Mbo. Mano ambo Sutan Bagindo? Sambah jo tibo ka riban, Mbo. Laluan, Mbo. Mano ambo Sutan Bagindo? Iyo, Mbo. Sambah jo kambali ka riban, Mbo. Laluan, Mbo. Subarang pakai jambatan, Koto Lalang baikua koto, pahambatan bamedan suri. Ambiak aia basuahlah tangan, mari kito makan basamo, jo bismillah kito muloi. Ha, itulah sambah tibo ka bakeh ambo. Ambo Sutan Makmur, sambah jo tibo ka riban ambo. Subarang pakai jambatan, Koto Lalang baikua koto, pahambatan bamedan suri. Ambiak aia basuahlah tangan, mari kito makan basamo, jo bismillah kito muloi. Kan kiro-kiro baitu tadi tu, Mbo. Iyolah. Iyo, kalau baitu samo-samo jo bismillah sajo lai, Mbo. Itu ka baa lai, Mbo, samo di bismillah sajo lai, Mbo. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim.